To'n Bispeel Plattdüütsch is Football op de Schwienewiske. De Schooljungs wullen vandage sik quälen, se wullen tohoop es Football spelen. Se güngen na Fritz, de stammt ut de Stadt un harr en Football, ganz rund un ganz glatt. De Jungs dröpen sik op de Wiske mit alle Mann un trücken eerst ehren Turnanzug an. Un blots Fritz lööp alleene ganz wiet in de Wiske un lee dor sien Tüüg op dat Gräs, op dat friske. Dann was et togange, dat Speel mit den Ball. Se löpen un röpen, as wören se mall. Nu was bi Buur Meier 'ne Mutten utbraken. De wull mit de Farken Spaziergang maken. De Mutten snüffelte de Wiske hendaal un fünn den Rock un de Büxen op mal. Harr se mit ehr Muul in de Tasken blots langt, harrn wi um Fritz sien Anzug nich bangt. In dat Tüüg rett dat Beest denn en bannig groot Lock un freet denn dat Broot un de Wust un den Rock. Dor günnen se in Swiene bi Fritz sienen Rock, wat konn de nu lopen, so flink un so drock. Fritz fünn noch twee Ärmels un een Kragen. Ut en Büxenbeen müss he en Farken utjagen. „Wat kummst du so nackt weer an?“, fröög de Fro, as he weer ankaam. Dor seggt he: „Dat heff mi Meier Buurs Swiene getan.“ Geweldig.